be that? Bobrisky. No go join, but anyway, you can join Bobrisky because to be a man is not a day job. Wetin Bobrisky see as a man wey make am divert? Rich man go dey sneeze. Excuse me. Poor man. Hey, who dey gossip me? Who are you? I'm the convener of Comedy Checkup, the first comedy show in Africa where no comedian is allowed to say any other person's joke. You know, putting up this has been challenging in a country where stealing of joke has become very normal. You understand? Even if a senior colleague's protege says somebody joke and you call your oga, say, "Bros, your oga, your pikin dey crack my joke." You go say, "Hey, write another one now." So if it is that easy to write another one, why you no tell us make no thief person own? Why dey thief person own? So I started to say, okay, let's create an awareness. Let's let people know that people actually own these jokes, because a lot of comedians who say people's jokes don't even know that these jokes were created by people, by some people. So that's the concept of Comedy Checkup. But I dey wonder why Jesus never come. Jesus go come, but e dey take him time. The time when Jesus dey that time, you know say problem not too much. That time, you just hear one issue of blood. One woman, I get one issue of blood for one full village that time. And e tear Jesus garment. Imagine now, say Jesus come. You know how many issue of blood wey dey for Mushin? You go just say, as e dey land Mushin, like, Jesus go go with G string. I resign for the school wey I dey teach before. They wan kill me with frustration. I just make I try their ability. Make I know whether I don teach well before they write exam. Now I come ask question. You stand up. Make a sentence with market. The pikin say, "I go market." I say, "I don't like that one. Make another sentence." Okay. I no go market again. DJ, you play music, then they call punchline. You play music. Hey, wait, thank you. Ask another person, make a sentence with yam. He say, "I chop yam." Make it longer. He say, "I chop yam." Oh. My name is KEST, Kest to be precisely. I'm right here. I'm live at Comedy Checkup with Baba the Barber, where today I believe to expect a more greater laugh, yeah, laughter, because I came here to laugh. I believe Baba the Barber will kill it, and believe me, there are still a lot of, you know, great comedians right here today. So I expect nothing but laughter, laughter always, because it's Christmas period. So why am I here? I'm here to laugh. Bros, I beg, Nigeria problem don tire me. I wan laugh. I walk into a perfume shop where they sell expensive perfume. Like as I dress, why they come Baba the Barber show. I go enter perfume shop, do like say I wan buy. You must see people wey go come meet you. You wan buy 200,000 naira perfume. You no go perceive wetin you wan buy. They must come. Good afternoon, sir. We have nice collections here. Please check out this one. You love it. I don dey smell well with that too. I'll give them. They'll keep am back. They'll bring another one. Sir, try this. It's for big boys. You will love it. I'll give them. They'll keep am back. They'll bring another one. Now that time I didn't know say, oh no. That time I tell you say if you use expensive perfume, different type once, you no go dey smell well again o. You go dey smell like old motor wey don abandon. When I don use am finish, I wan comot now. I wan go dey post say I use expensive perfume, but they go wan make you buy. They say, "Sir, which one do you want among the one you sample?" Na there problem dey come. You know say when you ask question, e come start with "actually," problem dey. I say, "Actually, the one I wanted to buy, you guys don't have it." They say, "Please, can you tell us the name?" I'll say, "It's not here. I've looked around." They say, "Please tell us the name." I'll say, "It's not here." They say, "I'll call you. I'll come find one name wey dey exist for perfume history." I say, "Okay, do you have Capri Kiss?" Madam, Google am, you know dey. They come say, "Sorry, what's the name again?" I say, "Capri Kiss." They ask themselves, "Do you know it? Do you know it?" They come confused. Say, "Sorry, okay, we don't have it. But try other ones that are equally good." I say, "No, it's Capri Kiss. Power don enter me die." So no, that's what I use since dem born me. Na lie o. They come tire. Bad o. Give me biro and paper. Can you spell it here? Just in case of next time. I don write rubbish. I don run o. Na Lagos say I do am, e work o. Port Harcourt, e work. I try am when I go Abuja, e work. Warri, e work. Na when I go Aba, Igbo people, una no go heaven o. As I enter the man shop, say, "Na who I want here?" I dey look, na so he bring one. Say, "Na try this one, you love for big boys." I give am, he keep am, bring another one. "Na see this one, nice one." I give am, he keep am. Before you know, he don give me five. I come dey point one. He say, "Nah, you don do, you don do. You don test five here. Which one you want out of the five?" I come bring back that my normal pattern. I say, "Oga, the one I actually wanted, you don't have it." He say, "Ta! Who tell? Call the name." I say, "No dey here." I don look at it. I say, "Nah, call the name." Because I know say there's nothing like duplicate for perfume with confidence. Now I say, "Okay, Oga, get duplicate." I shock him, say, "E dey." "Hey, Oga! Water duplicate, dem bring am o." I say, "I cannot, Jesus, Jesus, Jesus." I want to run now. One idea go enter my head, that idea now. I don look and I say, because I say I must run. I say, "Take." He say, "Wetin?" I say, "I no understand this duplicate. No be so my own be." He say, "Wetin do am?" I say, "The one wey I dey use, duplicate wey I dey use, e dey for black pack. But the one wey you give me dey red pack." He say, "If I don talk now, that na duplicate black e dey." Hey, Oga! Water dey black, dem bring am o. I say, "Duplicate black." I say, "Jesus. How do I run now?" One idea go enter my head. That idea na to confuse Igbo man totally. Now I just look am. I say, just look am. I say, "Oga, take, take, take." He say, "Wetin?" I say, "Na fake." He say, "Pa! Who tell you say na fake?" Like, all the duplicate black wey I dey use. The kiss na C dem take write am. We comot for here. Bam. But now you give me the kiss start with K. You see, I don confuse am. I shock him. I say, "Hey, na the one wey dey talk na duplicate. The one I give you na duplicate English. The one dey talk na duplicate French." E dey. Hey, Oga! Water dey French. Dem bring am o. I see am duplicate, dem come write French on there. I say, "Jesus." That time my hand don dey shake. I don't know wetin I wan tell the Igbo man again. Igbo man come look me. Case you say I don confuse. Say, "Nna, in case you dey plan to come duplicate kwa, e dey." Na me say, "Oga, abeg, I no plan call anything. Na window shopping I come do." He say, "Hey, na, I know na say na window shopping. You be idiot. You say you wan deceive me. Even me, I no get duplicate. There is nothing like duplicate for perfume. You see that door wey dey your back?" I say, "Eh." Say, "Na my printer office dey there. All the time wey dey come, come in dey hear the printer for empty pocket. Get out of my office." It's actually my first time, and I really want to have so much fun. I came here with a friend, Jeff Classic by the name. So we are here for Baba the Baba, and I really want to have fun, like, so much fun. Boko Haram don take over everything. Now, one senator come call me, say, "Sani Dan Kano," I say, "Na'am." He say, "I want make you go Kwanu, make you go Borno, make you go perform, because my daughter I wan marry." I say, "Your daughter wan marry for Borno State?" He say, "Yes." I say, "You go pay me my money?" He say, "Yes." "You sure say you go pay me?" As I come get the alert, I enter plane straight. I go Borno State. I come reach there, check me into hotel. I come reach, I say, "Okay, make I call my family. Make I tell them say I don reach there." I come start to dey call, dey call, dey call, dey call, dey call, call, I no go. I say, "Okay, make I sleep." Say, make I call the last call before I go go sleep. My people, when I come call, be say Boko Haram don take over telecommunication. Make una hear wetin I hear. "You are welcome to the Boko Haram Service Center. Please listen to this important information. It will be useful to you and to us. For suicide bombing, press 1. If you want us to configure your phone to a time bomb, press 2. If you wish to speak to any of the Boko Haram representative, press 3. Please and please, do not drop your phone if you are not dead." I come faint. Ah, Edo people dey here. Oba Atokpe. Na only Edo you go see cripple dey escort gang wey dey go bush, go smoke igbo. Cripple go see new person for their midst. He go call am, "Osamede, who be this guy wey follow us?" He say, "Na my guy." "Where you come? This one wey you dey follow us, na your first time be this?" That one say, "Yes." "Hope if police come, you fit run." The guy, imagine cripple dey ask normal human being whether I go fit run. Now police come come. One, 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 all of them run. Poor. Cripple no run o. Police say, "If you move, I move you." That cripple reply officer, "Officer, forget o. Nobody dey move me o. I dey move myself." They tell the guy, "Stop." He no gree stop. They say, "Stop." And meanwhile, na him be leader. Police no know. That police say, "Look at this idiot. Will you stop there?" As cripple hear, "Look at this idiot," cripple pause. He go meet the police. "What you talk? Wait, what you talk? You dey call person, dey call person. He no answer you. No be gun dey your house o, mumu. Why? Oh yeah, yeah, yeah. I don dey play guitar, spend plenty for my liquor. Plus I don knock na kata, but na only you deliver. I follow Shalewa. Yeah, what up, people? My name is Jeff One. You already know, and I'm here at Baba the Baba show. You know, so and I'm out here to perform. I hope you guys enjoy my performance. You already know, and big shout out to VOP TV. That's what it is. You know say Nigerians, we dey like disability. Na people we dey pay attention to more, abi? Yeah, so make una clap for me. I be disabled somehow. I get one dimple. Who dey get one dimple? Normal person dey get one dimple. Somebody saw me outside and said, "You look like Wizkid." Is it true? The person dey craze, abi? Oh yeah, look me from side view. What of from back? What of from here? You go resemble Young Edu. Forget say you dey high table. You are Young Edu, do, do. Your own do has seven. The one people, you are Igbo, kwenu. Rienu. Confirm. Ah, ah, even you, you are Igbo. Igbo people now, wow. One Igbo man market iPhone 15 Pro Max give me 22,200. I tell am make give me eight. Call me thief. I no sabi thief. I reach house on my iPhone. Normally when you on iPhone, wetin you suppose see no be Apple logo, abi? I see two hand dey waka dey come. I come dey hear one useless sound. Tararara, tararara. E come get my tell me iPhone connecting people. How? I Nokia, right? Girls no like albinos. I grew up like that. Girls no like me. But if you just get, who be that? Bobrisky. Not go enjoy, but anyway, you can enjoy Bobrisky because to be a man is not a day job. Wetin Bobrisky see as a man wey make am divert? You may not stand it. So what happened was, the girl wey come try like me, I took her to the beach. I don dey, you know say if you dey try something, you come finally get one, you go appreciate am, abi? I carry am go beach. Say, "Okay, I'm going to sweep you off your feet." And I come tell am say me I be swimmer o, say me I dey swim well well o. People like, "You dey swim?" So we go beach. After, he come say, "Hey, babe, you say you swim?" I say, "Yeah, yeah." So because of that, Elegushi Beach, like, you dey there that day? So, omo, na so I enter dey swim, I dey swim, I dey swim. I no know say I don go too far. Na that day I know say destination dey everywhere. I for, eh? For that year, RIP o. Na mami water come dey push, "Go back, go back, go back, go back." You know what I be no for our kingdom. Native doctor wey no sabi road, e no dey disappear anyhow. E go just lost. Who dey pray for madman no dey close eye. To avoid, I no know say I never well, no. The Lord is your muscle. Una no go get muscle pull. Anybody wey dig pit for you, that person go fall inside. And if you sef dig for person, you know as e dey go now. You no go give ten Ankara make e take sew cloth for you, make e collect aso oke. Na wetin you sew, na you go wear. Dem no dey price school fees unless say your pikin no know book. Man wey never chop for reception, decoration no dey fine for him eye. Until he chop that food, the eye no go clear. The mistake wey you go do na to ask that man, "How was the wedding?" You go hear things now. That one na wedding. The guy no love the girl, the girl no love the guy. The two families no dey cooperate. That marriage will not last. Na lie. The guy never chop. Ladies and gentlemen, put your hands together for yourselves. Ladies and gentlemen, I hate it when they waste our time. Everything wey they teach me and you till today, a lot dey wey we no use. They teach us for years. Who remember Roman figure? I, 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 V, I, V. Ah, no. Till today, we no use am do anything. Wetin pain me na be the way we take look for X and Y. I come dey imagine who lost am. If 3 is equal to dey find X, we find we tire. Even when I don big, I come go type that X for Google. I want to know X. As I type XX, na Tiwa Savage and some other people now see. That's rubbish. I will never forgive my mathematics teacher. Bros, the only maths wey me and una use till today, plus, minus, multiplication and division. Bros, yes, we do business. You get your cut, I get my cut. It is called percentage. What the hell is quadratic equation, simultaneous equation, linear motion, SOHCAHTOA, longitude and latitude? They even went as far as equating formula with God. They call am almighty formula. No one like wagon. No, now, if I catch my agric teacher, I go woz am. Rice na rice, yam na yam, garri na garri, ugu na ugu. They say no, life must be difficult for we blacks. They introduce botanical name. What the hell is Carica papaya, Dioscorea esculentus, Manihot utilissima, Oryza sativa, Hibiscus species? You don't ever go market. You wan go buy and say, "Ìyá mi, ẹ jọ̀ọ́, fún mi Dioscorea esculentus, 500 naira. Fún mi Manihot," you say, "Ole, ole, ooh, 419 ni." But they teach us. Na so they make me learn wetin I no use. How many of una remember Agbo live in the town of Lagoon, which is not far from Ibadan. He went to primary school, he was in primary 4. Everyone liked Agbo because he's lovely and friendly. Agbo was a lucky boy, his parents were rich. His father bought him a wristwatch. He was very proud of it. One day, Agbo woke up very late. It was 8:30. How is it my business? Till today, I see the Agbo for Ajah last week. Na Yahoo boy. See me na stripper. Na dem I dey study since o. Waste my time, man. The only thing wey dem teach us when we dey grow up na agbo. I read agbo when I dey grow up, but now I dey drink agbo now. Yeah, people. My dear, how are you? You are enjoying what? What do you want to be when you grow up that time? Pilot. Na she wants to be pilot. Pilot na two, physical or spiritual, which one?